Rèng binè' nèka cokop sèttong rèng lakè'. Mangkana rèng binè' nèka bi' Allah èberri' perasaan setia. Tepuk tangan. Enggak, iya. Mangkana rèng binè' rè bi' Allah èberri' tamburuwân sè cè' rajâna untuk ajâgâ lakèna sè sèttong, jâ. Bener. Seorang perempuan itu mampu menyembunyikan rasa cintanya walau satu abad, tapi tidak mampu menyembunyikan cemburunya walau sesaat. Rèng lakè' rè mon ka dhunnya ta' lebur. Mangkana rèng lakè' mon bujang sengka salako, ta' kèra alako sampèyan mon bujang. Arapa? Pèkkèranna bânnè dhunnya tapè rèng binè'. Rèng lakè' nèka bhuru alako ketika andi' binè'. Ma' alako, ènyengnyeng bi' rèya, nè. Jâ' rèya sè lebur dhunnya, nè. Bhender, Bu. Dâ' remma. Sè lakè' adhikkèranna sobbhu, mon arè ngajhâk ka pasar, jhâ' terrossaghi, Ka'. Sampèyan, Pak, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Pas ngambâ' è tèmor langghâr, terros. Potèr tasbina, jâ, pan lapar dhâggi' kella tasbina, jâ. Ghin sabâ' tasbina ghin mangkan, kan. Seorang laki-laki akan mengorbankan hartanya demi istri. Seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Dina makè ta' lè-molè di Malaysia, kor kèrèman lancar. Bhender. Dina makè ta' lè-molè di Sorbhâjâ, sè pentèng pèssèna bânnya'. Bhender. Oh, mè' ontong ta' abinè dinna' ko'. Sè onong èpakè'aghi ka Jombang ko'. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. الآية، صدق الله العظيم. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. Sa'at malem mangkèn kalabân kabâdâ'ân sehat, èpatèpangghi, èpapolong dâlem kabâdâ'ân alako to'at, bân alhamdulillah kasarengngan kalabân toronna rahmatta Allah sè anyama rèsè'. Rèsè', ghi. Dân ghulâ nabâng bâkto ka' kanto nèka ghi' bhuru mobil èsabâ' èbellighâ, ghulâ ka' kanto asapèdaan. Alhamdulillah, ghulâ ontongnga andi' mala-malan anti ojhân. Pajung. Kèsèkep bi' ghulâ tako' dherres tengnga jhâlân. Dhâddhi ta' langkong, karna dân ghulâ ajhânjhi dâ' Pa' Suhaimi sekitar pokol 9, 9.30. Alhamdulillah, dâpa' pokol 10. Dhâddhi lambat satengnga jhâm. Dhâddhi ta' langkong saporana dân ghulâ lambat. Ghi? Aslina bânnè ghulâ sè lambat, sampèyan sè ka' kanto ngadâ' ghâllu. Sakènga sampèyan nèka berangkat dhâggi' kol 12, insyaallah. Ta' mèlo. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' makhlok palèng molja, manossa palèng agung, yang pada malam ini diperingati peristiwanya yang luar biasa, yang dikenal dengan Isra Mi'raj. Ini dua peristiwa yang digabung jadi satu. Isra Mi'raj nèka duwâ' kadhâddhiyân èpapolong è sèttong malem. Isra nèka artèna ajhâlân malem. Nèka Isra. Mi'raj nèka artèna ongghâ. Mangkana mon lakèna sampèyan bân malem ajhâlân, torot pola kèng Isra ajuwâ. Kol 10 dâteng, dhuli bukka'è labâng pola Mi'raj. Isra Mi'raj ini dua peristiwa. Ma huwal Isra? Apa Isra itu? Berjalan di malam hari. Mangkana ènyamaè Isra'il atau Bani Isra'il. Isra'il itu orang yang berjalan di malam hari. Sareng Imam Abu Siri ècarèta'aghi. Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajin minadh dhulami. Saraita min haramin, sampèyan berjalan di malam hari. Lailan, è bâkto malem. Lho, mon asra Isra nèka ajhâlân malem, èngghi èberri' lailan. Bahkan neng ayat, "Subhanalladzi asra bi abdihi laila." Mè' bâdâ lafat laila sè ama'na malem. Isra nèka la ajhâlân malem. Mè' ghi' èberri'in lafat lailan malem. Ca'èpon ulama ahli tafsir, lailan nèka mempunyai faidah litaklil. Isim nakira lafat lailan nèka andi' faidah litaklil. Artèna sè èkoca' ajhâlân malem bânnè samalem èpatotok, bânnè dâri maghrib sampè' sobbhu, tapè sakonè' dâri malem. Mangkana lambâ' neng dibâ'ân bâdâ bâcaan, "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy." Ghi, bâdâ ghi? Heeh, makè ta' tao langghi dâlè ka samarè ghâllu. Ya, mungkin ngala' bersenji bilâ sè marèya. "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy." Nabi Muhammad èpabâli dâri aras, tempat lengghina Nabi Muhammad nèka ghi' ta' cellep. Orèng mon toju' kan anga' biyasana ghi. Nèka kan anga' nèka. Anga'. Sakalangkong. Tempat lengghina Kanjeng Nabi nèka ghi' ta' cellep Nabi Muhammad la rabu sakèng sakejjhâ'. Padahal perjalanannya antara Mekkah dâ' ka Palestina, sè mangkèn di jalur Gaza èrebbhu' bi' Israel, itu perkiraan 1.200 kilo. Kalau pakai pesawat Arabia Airlines, membutuhkan waktu 2 jam perjalanan pesawat. Mon ngangghuy mobil, 2 arè 2 malem. Mon ngangghuy sepeda motor, 3 bulân. Mon ngangghuy sepeda engkal, sataon 2 arè. Mon adhârâ', 2 taon satengnga. Mon agârsot, matè. Apa jhâu? Tapi ingat, Nabi Muhammad itu bukan berjalan sendiri, tapi diperjalankan oleh Allah. Bânnè ajhâlân dhibi', tapè èpajhâlân bi' Ghustè. Ke mana? Ada masjid. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dâpa' Masjidil Aqsa èambâ' sareng para nabbhi, sareng para malaèkat, pas asholat sonnat. Mangkana ca'èpon tarhim, "Fataqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imamu." Ya karimal akhlaq, ya Rasulullah, sallallahu alaihi. Kèng mon èterrossaghi bisa lo entar nyengghu sobbhu dhâggi'. Ini yang menulis sholawat ini namanya Asy-Syeikh Mahmud Khalil Khusairi. Tahun 60 dari Kairo diundang di Solo, Jawa Tengah, direkam oleh salah satu radio Republik Indonesia, rekamna èghibâ ka Masjid Ampel. Masjid Ampel pertama kali sè nyettel sholawat nida nèka. Nèka nyamana sholawat nida, polana èawali kalabân nida. Ya Imamal Mujahidin. La polana bâdâ iyâ, nèka ènyamaè shalawat nida. Kèng dâpa' ka bunda, dâpa' ka morsaba, pas èobâ. Apa? Lik-mualik. Nemmo dimma lik-mualik jâmma? Nèka shalawat nida, èobâ lik-mualik. Polana, "Shalatu wassalamu alaik," èobâ lik-mualik, yâ. Bâdâ sè ngoca' la shola. Polana, "Shalatu wassalam," polana as-shola, èobâ la shola. Adâ' modalla sakalè. Bâtanggi. Lambâ' è Madhurâ nèka bâdâ angin kalang busbus. Ca'èpon orèng barat itu angin tornado, angin aèndher ka attas. Angin nèka mon teppa' ka roma, makè roma èparempa'. Polana marempa'an ka roma, angin nèka bi' orèng lambâ' èkoca' angin bâlâ. Bâlâ nèka musibâ, bâlâ nèka bâlâi. Polana sè bâdâ angin nèka sataon sakalèyan èkoca' bâlâ taonan. Dâpa' ka bunda èobâ. Sapa ngoca' la'-pala' taon, yâ? Allah. La'-pala' taon. Mon ta' teppa' ka dhing dhibi' dâ' iyâ kakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan bânnè karo ibunda makè èdurjân padâ. Èdurjân makè nyamana orèng Abdurrahman, Durasman. Abdurrahim, Durahim. Muhammad Khalil, Mat Halil. Ca' ghellâ' tang nyama jâ, Bu. Engkabin sakalè bi' ko' agama. Cik. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' langkong operator, ebbas nyo'on korangè sakonè'. Ebbas terlalu banyak, cik. Treble bukaan, cik. Tes satu dua. Sakalangkong. Operator, langkong. Èdu'aaghina dâri maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Bu, amin, èko. Jhâ' èpakobân sadheng-ngèdheng budiyân. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâk jelas, bâk jelas, ghi. Terros. La mangkèn sanèka. Salastarèna Nabi Muhammad ka'dinto hadirin dâri Mekkah dâ' ka Baitul Maqdis Palestina, Nabi Muhammad pas èangka'. Nèka sè ècarèta'aghi sareng Al-Imam Abu Siri, "Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha, war rusli taqdima makhdumin ala khadami." Lambâ', mon malem Jum'at, malem Salasa èbâca è mosolla, è ro'jid masjid. Mangkèn, alhamdulillah, ta' patè osom, la. Burda nèka. "Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan," Nabi Muhammad èangka' èpaongghâ sareng Allah sampè' dâpa' ka sèttong tempat, sè tempat ka'dinto tadâ' orèng dâpa' kecuali ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Kèng dân kaulâ mangkèn malorosa. Perhatikan. Nabi Muhammad èpaongghâ ka attas, saamponna dâpa' ka attas, Nabi Muhammad tapangghi kalabân Allah. He, orèng bunda sè rèsè, ta' langkong. Nèka bânnè andi' artè bahwa Allah bâdâ è attas. Jelas, ghi? Nèka bi' orèng-orèng di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, salah satunya oleh kelompok-kelompok Wahabi, ènyata'aghi bahwa Allah bâdâ è attas. Buktèna, Nabi Muhammad ka'dinto entar ka attas, saamponna dâpa' ka attas ka'dinto pas tapangghi kalabân Allah, berarti Allah è attas. Bhunten, hadirin, Nabi Muhammad dhibi' sè menyatakan, "La tadhunnuni bi anni aqrabu ilallahi min Yunus bin Matta." Janganlah kalian menyangka bahwa saya itu lebih dekat kepada Allah dibandingkan Yunus bin Matta yang dimakan ikan di tengah laut. Fa inna kullan minna, sesungguhnya kami ini berdua antara Nabi Muhammad dengan Yunus bin Matta alal qurbi fi haddin sawa. Mon abahas semma'an bân Allah nèka padâ. Dhâddhi bânnè pan Allah, Nabi Muhammad ka attas, tapangghi kalabân Allah. Nabi Yunus bin Matta èkakan jhuko' è dâlem tasè', pas ka Allah nèka semma'an Nabi Muhammad. Bhunten, karna Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Èbâli'na polè, Allah nèka bânnè bâdâ è attas, meskipun Allah nèka andi' sèpat tèngghi, Al-Ali, kèng Allah ka'dinto bânnè bâdâ è attas. Ulama Ahlussunnah wal Jamaah ka'dinto akidana ta' menyatakan Allah bâdâ è attas. Anapa sebab? Karna mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti Allah bâdâ è sèttong tempat. Mon Allah bâdâ è sèttong tempat, berarti Allah bhuto kennengngan. Mon Allah bhuto kennengngan, berarti Allah nèka apes. Sè nomer duwâ', mon Allah neng-enneng è sèttong tempat, tempat nèka makhluk anyar èghâbây, lambâ' tempat nèka tadâ'. Mon Allah bâdâ è sèttong tempat, sebelum tempat nèka èghâbây, ada di manakah Allah? Nah, nèka ta' bisa èjâwâb. Mangkana, yang berkaitan kalabân Allah, ca'èpon ulama Ahlussunnah wal Jamaah, passra'aghi dâ' ka Allah, kaulâ bân ajunan ta' osa ro'-noro' urusanna Ghustè. Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah. Mon mèkkèra, pèkkèr sè èghâbây Allah, ta' osa mèkkèr tentang Allah. Ma' mèkkèra Allah, kaulâ bân sampèyan nèka kabbhi bâdâ bâtessa, Ka'. Tèngal bâdâ bâtessa, mon semma' èkatèla', mon jhâu ta' paddhâng. Kopèng bâdâ bâtessa, mon semma' èkèdhing, mon jhâu ta' èkèdhing. Jelas? Tanang bâdâ bâtessa, mon semma' bisa èènom, mon jhâu ta' bisa. Hahaha. Iyâ, iyâ, ta' andi' rè, Bu. Kaulâ pangajiân sè adâ'ân ghi' bhuru dâpa' maghrib, karna kaulâ èonjhâng bâdâ maghrib è dâlemman. Maghrib, polana aghâr ngallè lakar 2 samalem, kaulâ dhuli berangkat. Dâpa' kassa' pokol 7 istiwa bâdâ maghrib, alhamdulillah, tadâ' orèng sakalè. Neng-enneng tè'-dântè'an kaulâ sampè' kol 9. Langsung, pa' la abit tè'-dântè'an, pas èpanggil pangajiân. Toron dâri pangajiân, pas èpadâbâri ngakan. Kaulâ mè' la aghâr ka' kantowa. Ta' endâ' kaulâ makè parlapan è jâ-kajâ. Nèser sampèyan. Dâpa' kanto, alhamdulillah. Bapak Suhaimi pangertèyan, Kè Husaimi. Kaulâ langsung èpadhâ'âr. Alhamdulillah, ngakan ollè pa' sèndhuk. Ceramah agama yang kedua, èko. Akan disampaikan oleh Yai Kholil Yasin. Adâ' dhuli èsothok bân aèng ta' èkaèlè. Yâ, ta' apa-apa, tèmbhâng ghellâ' sè ta' èberri' ngakan, ango' è dinna' dhuli èberri' ngakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' osa mèkkèr Allah, mèkkèr ghâbâyna Allah kaulâ bân sampèyan ta' bisa. Onèng nyèyor sampèyan, Bu? Ka', nyèyor nèka è lowar seppet, è dâlem kalonthongan, è dâlem polè nyèyor, è dâlemma polè bâdâ aèng. Sapa sè masèngè aèng rowa? Bu bisa mikir, "Oh, itu lewat pohon. Serapan air dari akar lewat pohon dikirimkan ke buah." Ya, berarti è lembung ka bâdâ sibella. Pertanyaan selanjutnya, aèng nèka mè' manis, sè aberri' ghulâ sapa? Ruwet, kan? Kèn, ta' osa nyèyor. Anè, tèng padâ poran, lè. Bu, cabbhi nèka sè peddhis kolè'èng napa bighina? Bighina. Oddhi lagghu' kolè'èng buwâng bighina kocèk. Peddhis. Berarti bânnè bighina, berarti kolè'èng. Oddhi lagghu' bighina buwâng kolè'èng kocèk. Peddhis? Ta' peddhis. Ta' oddhi lagghu' mon ta' parcajâ sampèyan. Panèka polong èkocèk peddhis. Ghulâ ètanya'aghi bi' na'-kana' ketika ngajhâr, "Tad, lha sè peddhis kolè'èng napa bighina?" Rèpot sè ajâwâb kolè'. Rèpot. Ajâwâb bighi, rèpot. Bi' ghulâ jâwâb, "Jhâ' sa'-kassa' ghâdhâ', cabbhi rowa sè peddhis colo'ong." Nah, mon dâ'iyâ bhender. Dhâddhi cabbhi sè peddhis, ta' andi' sè ècapo' langsung rèya. Cabbhi colo'ong, ya, kok. Colo'ong sapa? Wah, ah, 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 ah. Lah, jhâ' ngurus cabbhi ghulâ bân sampèyan ta' onèng, pas mèkkèr Allah dâ' remma. Ta' osa abahas cabbhi, sè cekka' ka bhâdhân ghulâ bân sampèyan. Obu' nèka jân arè, jân lanjhâng ta' jân lanjhâng? Koko nèka jân arè, jân lanjhâng ta' jân lanjhâng? Jân apa sè lanjhâng? Ta' tao. Malem ngara' bokong, samalem ta' tèdungnga è dântè' bengko. Jân apa sè nganyol? Maju jân apa sè lanjhâng? Torè, torè jân apa mon tempona tèdung? Arè mon sè lanjhâng è tempona tèdung, dâggi' jhâ' tèdung samalem jâgâ. Jân apa sè nganyol koko jâ marèna? Èdâ. Pan sobbhu nganyol. Apana sè pan sobbhu nganyong? Cekka' ka bâdân, dâ' remma sè mèkkèr Allah ghulâ bân sampèyan, jhâ' mèkkèr koko ghulâ bân sampèyan ta' bisa, hadirin. Padahal èkapolong. Ma' ta' ètemmo jhâ' apa sè lanjhâng, mè' ro-moro ètemmo la lanjhâng arèya. Mayu. Bulu, bulu. Iyâ, jhânggu' ta' bulu kèya, Bu. Adhi. Cakopang kabin kok aghi marè. Ta' man-toman sakalè. Hah? Janda. Èdâ sè janda. Hah? Alhamdulillah. Bhunten, Bu, aslina ghulâ nèka ngaghâjâ. Tako'an. Padâ bân rèya. Bâh, ta' tako' dâlem sampèyan. Padâ bân sè ngoca' padâ tako'na. È dimma bâdâ rèng ta' tako' ka binèna? Apana polè karo ghulâ bân sampèyan, tokang silat, ro. Mon bâdâ orèng èkot pelkot, ro. Jangan takut sama siapapun. Jangan mencari musuh. Ada musuh, jangan lari. Rawè-rawè rantas, malang-malang kutung. Ayo, lom bi' binèna. Ka', iyâ, Lè', buru. Apana polè karo ghulâ bân sampèyan, ta' tako' aku. Kholil Yasin sè onjhângnga pidato mon ka bunda. Ka Ghâlis onjhângnga pidato, mon è roma ngèdingngaghi pidato. Ghulâ mon è kanto, "Qala Allah, qala Nabi." Atokar bân nè'-binè', pas ngoca', "Qala Allahu ta'ala." Neng ambu ca' ala' kola'an. Adâ, Ka'. Mabâ dârâjhât mon teppa' rèya, Ka'. È kanto èpanggil Al-Mukarram, Al-Fadil, teppa' ka roma. Ambu, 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 è, ko'. Teppa' Al-Mukarram, arè. Bahaya, arè, Ka'. Enten, Bu, ghulâ aghâjâ, aslina sèng pangajiân ngoca' ngabin. Sampèyan mon nèngghu YouTube, ghulâ kadhâ janda, aghâjâ. Tako' nyengghu PHP-na bi' sampèyan. Ghulâ nè, terrossaghi nèka. Ghulâ nèka, ghulâ serrèng acarèta, ghulâ nèka lambâ' kan ana'na rèng malarat, Bu. Bapa' ghulâ malarat, embu' ghulâ malarat. Ghi' kènè', rèng towa pas apèsa. Dhâddhi ghulâ nèka ta' andi' tarètan, nongghâl, ca'èpon rèng Jakarta, ana' sebatang kera ghulâ nèka. Hah? Oh, sebatang kara. Iyâ, ra. Coba. Onjhu' rasa ngono rè, Ka'. Iyâ, sebatang kara. Bapa' ghulâ pas ongghâ ka Kalimantan Barat, ka Pontianak, embu' ghulâ akaluwarga polè, pas noro' kaluwargana ka Kalimantan Timur, ka Balikpapan. Ghulâ pas èpamondhuk è Bâ'sènassèn. Iyâ, ta' lè-molè ghulâ. Molè adâ' emma jhâ' adâ' pa-sapa. Bapa' tadâ', embu' tadâ'. Mangkana ghulâ nèka ca'èpon rèng Durjân, kè' tabu', kè' cèthak, tambâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. La ghulâ nèka 2011, 2011, ambu è pondhuk, rencana abinèya. Abinè, alhamdulillah, jhâ' rèngan malarat, roma ta' andi', rèng towa tadâ', dhunnya ta' andi', andi' sepeda motor sèttong otangan ghulâ. Pas mènta rèng binè' ghulâ, Ka', abinè rencana. Alhamdulillah, langsung ètola'. Ngene. Mon ta' andi' pa-apa lo' bisa mon, Rè'. Mangkana ca'na rèng bunda pas ngoca', "Mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto'. Mon malarat ta' kèra jhelling karo mon soghi kabbhi ngako." Ca' kopa' kalompo' kakè rèya. Jhâ' ghulâ lakè'. Ghulâ ètola', mennang mènta kan bisa mènta polè ghulâ, Ka'. Ètola' sèttong, mènta sè laèn. Alhamdulillah, sè nomer duwâ' ètola'. Mènta polè, ètola' polè. Sampè' ennem kalè adâ' endâ', Ka'. Sanèka, Ka', mon rèng malarat nèka. Kèng mon andi' dhunnya sampèyan neggu', coba kabellighâ. Neggu' kontakka mobil, nyapa cewek, ghu ta' nyalèkè' paraban. Padahal sampèyan ta' andi' mobil, karo andi' kontak ketto'. Allahumma sholli ala Muhammad. È dhin-budhina pas ngèdhing bhertha bâdâ rèng binè' bhâghus, ghulâ ta' onèng ka sè binè', sè binè' ta' onèng ka ghulâ. Èpènta ka kalowargana, pas ellem. Èpangghi'i marèna bi' dân ghulâ. Ètemmo jhâ' malarat, terros endâ' pas terros èkabin sampè' mangkèn. Mangkana ghulâ mangkèn nèka, makè ro' pangajiân ampo aghâjâ', bhunten tè apè, Bu'. Tidak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang mau menerima saya ketika saya tidak punya apa-apa, dengan cara meninggalkannya ketika saya sudah punya apa-apa. Ca'èpon orèng Bhângkalan, mellè karak èkakan bân kowa, sapu tangan èbâ' ka dâdâ, karo ghi' malarat neng bân sè towa, ghi' soghina neng bân sè ngodâ, èko. Akopa' enga' rèng ngartè ka kèyu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, yang perlu saya luruskan, buh, setengah jam lah. Ya, sapa sè ambu, Bu? Jhâ' kèng ngabâlâ setengah jam, mayu. Èpamarè, ya, ko' makè roma mon ta' dâgâ marè ta' toron, mon. Pangajiân. Heeh. Sapa ghellâ' haha jâ? Pon. Perlu saya luruskan. Dhâddhi sè nomer sèttong, kènga'è, kènga'è. Ma' lep-leman lagi bâdâ online. Bânnè pakaro, apa kana'? Pangajiân lebur. Kènga'è sè partama. Dhâddhi, ketika Isra Mi'raj, Nabi Muhammad è attas tapangghi bân Allah. Bânnè Allah sè bâdâ è attas, tapè Nabi Muhammad sè bâdâ è attas. Orèng bundhâ nèka pas adhâbu sanèka, "Engko' terro ngatèla'a tasè', Lè'." Pas nyambit, "Kakè mon terro ngatèla'a tasè', coba ongghâ ka attas bhungkana nyèyor jâwâ. Dhâggi' ko' ta' ngatèla' ka tasè'." Ongghâ ka attas nyèyor, pas ngatèla' tasè' ongghu. Nèka bânnè artèna tasè' bâdâ è attassa nyèyor. Bhender. Sè bâdâ è attassa nyèyor, sè ongghâ. Tasè' pagghun bâdâ è tempatta. Sanèka Allah, bâdâ è ka'emma Allah. Allah nèka bâdâ è dzâtta dhibi', sè terkait masalah Allah bi' Kanjeng Nabi èpakon kaulâ bân ajunan ta' osa ro'-noro'. Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah. Mon mèkkèra, mèkkèr tentang sè èghâbây Allah, ta' osa mèkkèr sè berkaitan kalabân Allah, karna kaulâ bân ajunan ta' kèra mampu bân ta' kèra bisa mèkkèr Allah Subhanahu. Bagaimana mungkin otek sè bâdâ bâtessa? Dâ'emma berkat, ya. Bagaimana mungkin otak yang terbatas akan dimasuki Allah yang tiada batas? Èpamèkkèra Allah, sementara Allah nèka tadâ' bâtessa. Maka, terkait kalabân Allah, kaulâ bân ajunan iman. Kadhi napa Allah? Kaulâ bân ajunan dibatasi dengan hadis, "Tafakkaru fi khalqillah." Mèkkèr saos terkait sè èghâbây Ghustè Allah. Dâ' remma mèkkèra Allah, jhâ' mèkkèr cabbhi ta' bisa. Dâ' remma mèkkèra Allah, jhâ' mèkkèr koko ta' bisa. Dâ' remma mèkkèra Allah, jhâ' mèkkèr bulu ta' tao kaulâ bân ajunan. Jelas? Jelas? Pon, mertung nèka, mertung. Nomer dua, berarti kan, kaulâ mangkèn madâpa'a tello', marè tello' rè pas molèya kok. Iyâ, jhâ' molè, dan ngèdhâ la, iyâ. Nomer dua, Nabi Muhammad ketika Isra wal Mi'raj diperlihatkan ke surga. Ketika èpanèngalè sowarghâ, èssèna sowarghâ sè palèng bânnya' orèng. Mangkana, kaulâ bân ajunan mon bi' Allah èojhi kalabân malarat mangkèn, pasabbhâr, Ka'. Pasabbhâr, Bu'. Mè' pola panjhennengngan sè ètèngalè bi' Ghustè Kanjeng Nabi budiyân è sowarghâ. Amin. Kanjeng Nabi sampè' anyo'on, "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni zumratal masakin." Ka', ihu ta' langkong korangè sakonè', ihu. Cek. "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, dân kaulâ paodi'aghi mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, bân budiyân papolongaghi bân orèng-orèng mèskèn. Mon ajunan èojhi bi' Allah kalabân mèskèn, pasabbhâr, ka'dinto tandhâ ajunan kènè' èkapolonga bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Terro ta' terro apolonga bân Kanjeng Nabi? Terro soghi napa malarat? Ta' nyambung dinna'. Itu oke. Mator apolong bân Kanjeng Nabi. Amin. Eko. Soghi apa malarat? Soghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Aslina soghi bân malarat nèka ta' karo kèng cang napso, Bu. Jhâ' padâ, ta' ènggi, Ka'? Padâ, karo cang napso nèka laèn. Padâ. Andi' sepeda motor lèma' bân andi' sepeda motor sèttong mon èangghur paghun ghân sèttong. Masa' polana andi' lèma' pas èrampè'? Padâ, kan? Sè andi' bherrâs bellung sak bân sè andi' bherrâs 5 kilo adhâ'âr paghun abi' sapèrèng. Masa' polana andi' bellung sak pas adhâ'âr abi' ghân sakampèn? Padâ. Ènggi? Padâ. Yâ laèn, jhâ' la soghi bân malarat pagghun padâ. Laèn. Mon soghi jhâ' aroko' Marlboro ghân 39. Mon malarat aroko' Opet ghân 9005. Padâ. Aroko' Marlboro bân Opet padâ. Marlboro makè la ghân 39, kapan èsomet dhâddhi kokos. Kan padâ bân sè 9000. Masa' polana ghân 40 korang tong pan èsomet pas dhâddhi gar-agar? Padâ. Padâ kan, ghi? Padâ. Bân kapan marè èkennyot padâ èbuwâng. Masa' polana Marlboro ghân 39 marè èkennyot pas èkaèn? Padâ. Mala mon sè anyama Marlboro nèka kapan marè èsomet pas èghibâ asapèdaan, èkennyot du kalè karè ghâbussa. Marlboro. Opet, obu, lo' lowang. Jhâ' rèngan matè pan ghibâ sapèda. Sampè' kalagghuna ta' apa-apa. Mala mon teppa' ka cahaya potè ro kapan èbuwâng lolongnga bân mardhâna ngalto. Mangkè lem-malem lo' kèra tadâ', jo. Padâ. Yâ laèn, paèko bâlâ padâ. Mon sè soghi jhâ' ènomma abârna, mon sè malarat ngènom aèng potè. Padâ, Ka', baik abârna otabâ aèng potè, pala marè maso' èbuwâng. Masa' è kanto bâdâ carèta? Lo' akemmè, tè. Èman, Cong, marè ngènom Coca-Cola ghellâ'. Bâdâ sè dâi. Padâ berarti kan, ghi? Yâ laèn, mon soghi jhâ' tèdung ka kasor, mon malarat tèdung ka sangghâr. Padâ, ka kasor otabâ ka sangghâr kapan ngèdhâ padâ amèmpè. Masa' polana tèdung ka sangghâr pa' ta' lem amèmpè? Mala mon amèmpè akemmè. Sossa'an sè è kasor jiyâ. Lotthok kasor jiyâ marèna. Bhender. Yâ laèn, mon soghi jhâ' romana kamarra sanga', mon sè malarat kamarra sèttong. Padâ, mangkè kamar sanga' pagghun èangghuy sakamar. Masa' polana kamar sanga' samalem pas ngallè sangang kalè dâ' iyâ. Mon ta' mencret. Dâ kan padâ berarti, ghi? Padâ kan? Padâ. Mangkana, umpama èuji kalabân kamèskènan, pasabbhâr. Mè' pola kaulâ ajunan sè mèskèn nèka lho, budiyân sè èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi sè anyo'on, "Wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, papolongaghi bân orèng-orèng mèskèn, mandhâr teppa'a kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pon. Marè nèngalè sowarghâ Kanjeng Nabi, pas nèngalè naraka. Perhatikan dhâbuna Kanjeng Nabi, "Utalli'tu 'alan nar, fara'aitu aktsara ahlihan nisa." Sèngko' èpangatèla' dâ' ka naraka. Ternyata naraka èssèna palèng bânnya' orèng. Èjellasaghina. Marè kèdingngaghi. Ketika naraka èssèna palèng bânnya' orèng binè', ka'dinto bânnè mempunyai pemahaman bahwa nè'-binè' maso' ka naraka, kè'-lakè' maso' sowarghâ. Bânnè. Jelas? Dhâddhi, ketika èssèna naraka nèka orèng binè' sè palèng bânnya', ca'èpon ulama, bânnè andi' pemahaman nè'-binè' maso' ka naraka, kè'-lakè' maso' sowarghâ. Bhunten, bisa saja èssèna sowarghâ jhughân sè palèng bânnya' orèng binè'. Arapa sabâb? Karna ommat Nabi Muhammad nèka antara lakè' bân binè' lakar bânnya'an binè', hadirin. Jelas? Jelas? Ghulâ bhâi ka' sakanca'an. Kanca ghulâ ghi' è pondhuk, bâdâ di Sumatera, bâdâ di Pontianak. Bi' ghulâ ètanya'aghi, ana'na binè' kabbhi. Ètelpon bi' ghulâ sè di Sumatera. "Bagaimana? Sudah menikah?" "Alhamdulillah, sudah punya anak." "Sudah punya anak?" "Sudah." "Punya berapa?" "Dua." "Anaknya berubah?" Hah? Apa? Parobah. Bahasa Indonesiana parobah apa? Ya berubah, ya noro'-noro' arapa, padâ ta' tao pentong sakalè bi' ko'. Padâ ta' tao nyala'aghi dia. Ya kan tadi apa bahasa Indonesiana parobah ya apa? Ya berubah, Ji. Pak Ji, ya, Pak, ghellâ' mon ini balik lagi, yuk. Banyak bahasa Madura itu yang tidak ada bahasa Indonesianya. Parobâ, adâ' bahasa Indonesiana. Nyapo'. Apa nyapo'? Nyapo'. Terros, jhudhu. Engko', Lè', mon atamba ka tèmor, jhâ' ta' jhudhu. Mon èpèjhât ka kakè, jhudhu, pas bârâs. Apa? Saya kalau dipijit kamu jodoh deh, ya. Makè èpèjhât ngandung kakè marèn. Èbâlâi ta' endâ', ya. Oh, pangkabin sakalè ta' mantom. Bi' kaulâ tanya'aghi, ana' kakè berubah, Kè? Binè', sè ngodâ'ân binè', ètelpon sè Pontianak, binè'. Kholil Yasin padâ kèya. Abinè 2015. Ya Allah, ana' pertama nyo'on lakè', lakè', lakè'. Lahir, binè'. Dâremma ca'na kasokanna Allah. Ya Allah, ana' pertama binè', kedua nyo'on lakè'. Alhamdulillah, sè nomer 2 nèka pagghun binè'. Pola kèng ta' usaha, marè, Ka'. Marè ongghâ dâri kanan, toron ka. Ta' ca'na rèng bhundhâr, iyâ, mon terro lakè' ro ongghâ dâri kanan, è, ko'. Toron ka kacèr, embo' apa, yu? Yâ la marè èoddhiyaghi pagghun binè'. Ongghâ dâri kanan, kèng toronna èkaloppaè bi' kaulâ. Pon. Perhatikan. Dhâddhi, ketika essèna naraka nèka sè palèng bânnya' orèng binè', bânnè andi' artèna binè' èngka naraka, kè'-lakè' ka sowarghâ, bhunten, ca'èpon ulama, bisa saja essèna sowarghâ jhughân sè palèng bânnya' orèng binè', karna ommat Nabbhi Muhammad ka'dinto palèng bânnya' lakar orèng, kèng sè maso' naraka bânnè rèng binè' nèka. Amin. Mon nèka, insyaallah sowarghâ kabbhi. Nè, sowarghâ kabbhi. Kèng ambu yâ la kodhu sero. Hoi, arè polè, arè, arè. Arè. Perhatikan. Ambu sè ampo nyosowè è pangajiân. Ghulâ cè' nolèna pangajiân, ghulâ acara mèlè satengnga jam, Pak. Oe, oe, oe. Èkaloppaè, Pak. Masa ghulâ pidato, Pak? Hadirin hadirat muslimin, yâ, meddhem ta' mungkin kèya pidato hadirin hadir. Yâ, enjâ' ghulâ. Hadirin. Adhu, ghulâ molè dâpa' ka roma, alhamdulillah. Jhâringan ta' nyarè kèng èangka'è ko'. Jhâ' ghellâ' kalompong kakè, yu. Bânnè ta' ollè nyosowè, mangkana ta' èsosowè, ana' nangès, èsabâ' è roma èdina'aghi ta' mungkin, èyatorè sosowè, kèng mon tempona bânnya' orèng topoè. Jelas? Nèko. Tor kadhâng èpaènga' ghi' alabân, jhâ' pas bârbâr la. Adhu, jhâ' la kèro, èko. Bânnè urusan kèro tennyeng, rè, Bu. Sè ngabâs rè bânnè ma'romma tamaso' rèya, rè. Oi. Apa ya? Anu, ta, mon èsosowè, mon ètopowè nangès sowap. Umpama mon ètopowè nangès sowap, maka sampèyan apoter ghâllu tempona nyosowè, jhâ' adhep ka engko', adhep dâ' sajjhâ dâ' iyâ. Ini, aduh. Arè soro molè kadâ' rè kadâ'. Aku lho, haha. Jelas, jelas, Bu? Ca'na nè'-binè', jhâ' onjhâng kèya bahaya, jâ. Toron bi' sapa soro ngonjhâng ko'? Jhâ' lè temmo ko' makènè'-kènè' gerrâ. Kandhâna gerrâ. Ngakopa' kakè. Mangkèn nèka bânnya' kalakowan haram ta' èkersa jhâ' haram, Ka'. Bhender? Sakejjhâ' aghi' bâdâ pil, rè. Pilpres, pilkada, hah? Pil KB. Iyâ. Mon pil KB juwâ, Lè'. Mon loppa dhâddhi. Mon pilkada rèya mon dhâddhi. Ka', kaulâ tanya. Kaulâ ghu pan para' pèlèyan-pèlèyan, nè bânnya' sè adi' berri' ka sampèyan. Aberri' obâng, aberri' apa nè. Kaulâ tanya, mon sampèyan pas adi' berri' pèssè nè kaulâ ghu ketika para' pèlèyan, èkala' napa ta' èkala'? Sip. Èkala'. Ndak iyâ, nè. Iyâ, èberri' ta' èkala', jhâ' ghuna bân ngèco'aghi tako' èporpor. Paèjuluwaghi, dè. Ngèco'aghi tako' èpabiyar. Paèberri', èka. Makè durjân, padâ. Jhâ' emba ètanya'aghi, "Bâ, kakè nyoddu'a ghu-lagghu, Bâ?" "Iyâ, iyâ." "Kor bâdâ tongket tako' nyoddu'a." "Tongket?" "Iyâ, sèttong sèket, sèttong sèket." Tongket. Anangghi, nyoddu'a, Lè'. Iyâ. Mèlè sapa, Kak? Iyâ, mon engko' ta' noro' cekcek, noro' tèkos. Maksodda, Lè'? Iyâ, ta' noro' 50, noro' 100. Hadirin. Nèka jhâ' dengan pangajiân, kaulâ parlo madâpa', ta' ènggi, Kak? Nèka hokomma Allah, kaulâ parlo madâpa', èpadâpa'aghi. Èkabâlâ'aghi. Hadirin, hokomma calon legislatif, calon DPR, calon presiden aberri' obâng nèka hokomma bâdâ duwâ', bâdâ sè haram, bâdâ sè halal. Sè aberri'. Dhâddhi calon presiden bisa halal aberri'. Calon DPR bisa halal. Calon kalèbunna aberri' bisa halal. Dâ' remma sè halal? Abâ'eng mencukupi syarat untuk menjadi DPR, untuk jadi presiden, untuk jadi kalèbun, abâ'eng lakar mencukupi syarat secara syariat. Sè laèn aberri' obâng. Abâ'eng sè mencukupi syarat, mon ta' aberri' obâng, ta' dhâddhi. Sè laèn ta' mencukupi syarat, abâ'eng mencukupi syarat lakar. Dhâddhi, mon ta' aberri' pèssè, ta' dhâddhi polana sè laèn aberri' pèssè. Maka aberri' pèssè sè mencukupi syarat nèka hokomma halal, hadirin. Ta' ponapa. Ollè. Jelas? Èterrossaghi, ngghi? Kèng sè narèma nèka hokomma pagghun haram. Ayo, aho. Dhâddhi, mon sè aberri' hokomma bâdâ sè halal, kèng mon sè narèma adâ' halalla, haram kabbhi, hadirin. Maka dâ' remma kaulâ bân sampèyan mon èberri', èyatorè kala', kèng ta' langkong, Bu, ta' langkong, kajâ nèka pangajiân kaulâ parlo madâpa' nèka. Masalah urusan ètoro' ta' ètoro', ta' osa sampèyan, makè Kholil Yasin lo' soccè, Bu, nolè alako sala. Bhender. Mon masalah abahas èkalako ta' èkalako, ta' osa sampèyan. Makè Kholil Yasin bânnya' kalèrona, kèng mè' pola kapan èpadâpa' kabhârengan hidayah, pas bisa èamallaghi. Amin. Ètoro', alhamdulillah. Ta' ètoro', dinah jhâ' kobhurrâ ta' kèra apolong bhentang kobhurân, ta' apa. Èpor-por sampèyan kan kaulâ ta' kèra èteppa'è budiyân. Ta' ètoro', lo' pa-apa. Mon ètoro', èkabin mon ètoro' bi' ko' akè. Iyâ, mayu ko' molè toro' mon ta' parcajâ. Terros mon narèma haram kadhi napa? Perhatikan. Mon bi' panjhennengngan èkala', kala' èyatorè. Kèng ta' langkong, obâng nèka jhâ' sampè' maso' ka tabu'. Mon èpaègungsel-gungsel pas èontal è bânnè. Maksodda dâ' remma? Jhâ' kabelli bherrâs, jhâ' kabelli mènnya', jhâ' kabelli cabbhi, jhâ' kabelli bujâ. Jelas? Jhâ' kabelli kalambhi, tako' èangghuy abhâjâng dhâggi' bermasalah, hadirin. Iyâ, marè ghi' dhingngaghi jhâ' unjuk rasa nèka. Iyâ, rèya jhâ' pangajiân kaulâ parlo madâpa', mas lulusan. Mon ta' èpadâpa' tako' kaulâ kalèro. Terros, èpadâmma pèssè nèka? Kala' long-polong kabelli semmèn. Jhâlân è adâ'eng roma sè akacolbâng coccorraghi ka jhâlân, coma lè ghântheng jhâlân. Kabelli bâto, tako' bâdâ tabunan eddhen, panembhâ' tabunan, yâ. Tako' bâdâ ghâlâdhâk bucor, bâdâ ghâlâdhâk rempa', pakeccor ghâlâdhâk, yâ. Nèka langkong aman, hadirin. Jelas? Ghulâ è roma èyentarè kèya dhi' bâring, Ka'. Ka compo', mohon doa, Kiai, mohon dukungan. Oh, ghitar tekka' hajhât, palèman, pas ajhulu' amplop. Ètola' bi' ghulâ. Sapora, sapora, punten, punten. Ma' ètola', tèpès. Iyâ, jhâ' tèpès, Bu. Abu jhâ' tebbhella haram èkala' bi' ko. Lah, mon tebbhel kan èkabelli bâto cokop, èkabelli semmèn cokop, èpangeccor ollè bânnya'. Mon ollè nèng 200. Èkaè semmèn ollè nèng empa', apa èbâdâ bâ' bi' ko, yâ? So bâdâ apa? Dhâddhi, mon kèng èkala'-kala', tapè jhâ' sampè' maso' ka tabu', ghi. Palèng ngeppol, palèng kèng cè' èmanna, kabelli pakèt. Dhâddhi TikTok kaget joget deh. Lah, dâteng ghi palèng kèng cè' èmanna sampèyan. Malè dhâddhi lagu. Pepe-pepe kalompang. Bibir jeruk saloni, mèsem madu korang sè aghâbây ngerrongi. Akopa' mana lagu rè. Kaulâ mon apidato bânnè èdhântè' ayat bi' orèng, Ka', bânnè èdhântè' hadis, èdhântè' dangdut. Iyâ, jhâ' bânnè kèyaè kaulâ. Bânnè kèyaè. Kèng bân ta' kèra parcajâ polana mowa kaulâ nga' rèng Arab dhâddhi bâb cambur polana. Lanjut, ghi. Pon. Mertung. Èlang, alhamdulillah. Is. Nomor dua. Adâ' kèya. Ghi' ta' toron, yâ. Dhâddhi kaulâ ngaraceng para' sajjhâmma ta' maso' sakalè. Èbâlina polè, èbâlina polè. Kènga'è, kènga'è, Bu', ghi. Ka', mot-èmot marèna ghi. Dan kaulâ parlo maloros kejadian Isra Mi'raj yang sering disalahpahami. Yang pertama, Nabi Muhammad ketika ka attas, atemmo bân Allah è attas, pas bâdâ sè ngartè'èn Allah nèka bâdâ è, sampè' bânnya' na'-kana' mangkèn dât-ngodâdhân ngupload status, ketika bi' sè lakè' èghighiri, pas ngoca', "Saya pasrahkan semua urusan saya sama yang di atas." Majâdi'in è attas, yâ. Iyâ, jhâ' pangajiân ko' parlo madâpa'. Mangkana Isra Mi'raj, ada tiga yang sering disalahpahami. Yang pertama, bâdâ sè ngoca' Allah è attas, polana Kanjeng Nabi ka attas, pas atemmo bân Ghustè. Ini pemahaman yang salah. Allah tidak di atas. Sè nomor dua, bâdâ sè ngoca' bahwa rèng binè' rata-rata maso' naraka. Sè maso' sowarghâ coma rèng lakè'. Ini juga pemahaman yang salah. Ketika rèng binè' bânnya' èpangghi è naraka, bânnè artèna rèng binè' maso' naraka kabbhi, sè lakè' maso' sowarghâ, bhunten. Ca'èpon ulama, bisa jadi èssèna sowarghâ jhughân sè palèng bânnya' orèng binè', karna ommat Nabi Muhammad nèka antara lakè' bân binè' bânnya'an binè' lakar. Pon, duwâ' ghi. Nomor tello', nèka terakhir. Ya wis, nomor tello', nèka bânnè terakhir. Ya, pas sala kabbhi dâ' remma, yu. Nga' cewek. Nga' cewek. Sè terakhir, Kanjeng Nabi ketika Isra Mi'raj èpanèngalè sowarghâ, ternyata è sowarghâ nèka èssèna hurul ain, bidadari, prabân, tinroat, ènte'. Bidadari nèka sakèng dâri raddhinna ca'èpon Kanjeng Nabi sampè' naradhâng, Ka', naradhâng. Kanjeng Nabi nèka, bidadari nèka mon ngènom, aèng dâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng. Mon morsabâ rèya, pas aèng dâri lèsan sè aghili ka bâbâ paddhâng, ajâ kèng jâgâna tèdung ajâ ilâng. Bidadari nèka sè naradhâng sampè' ka lè'èrra naradhâng, Bu'. Sè potè sampè' ka lè'èrra. Mon è bunda, mowana potè, lè'èrra celleng. Bhender? Ma' potè mowana, skincare. Sè lo' andi' pèssè, skincare. MS Glow. MS Glow. Kan èman mon è bâdâna, jhâ' 2 juta. Bân lulurra 2 juta. Sè lakè' ngupload status, "Istri glowing, suami kering." 2 juta. Krim pagi, krim siang, krim malam, bân lulurra 2 juta. Iyâ kèng potè, Ka', bersè ngadirep, lècèn, apa la' nyabâ' ngelosot. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi, Bu. Polana lècèn. Tako' ghulâ pan nyèyom tabâlâccar. Pon, perhatikan. Kanjeng Nabi nèngalè sowarghâ, èssèna bidadari. Pas protes nè binè rèya, Ka'. Protes, "Eh, ma' coma bidadari èssèna sowarghâ. Mon bidadari kan coma untuk rèng lakè', nè' binè mèlo apa? Ma' adâ' bidadara." Ma' coma bidadari, ma' adâ' bidadara. Bhender? Bi' ghulâ èkabâlâ'â mangkèn, ghulâ serrèng madâpa' nèka setiap pangajiân. Bi' dân ghulâ mangkèn èkabâlâ'â polè. Setuju? Makè ta' setuju, apa ghun èkabâlâ, gitu. Kèdingngaghi, dhâddhi empèyan nèka marèna ta' unjuk rasa. Empèyan marèna nèka ma' coma bidadari, ma' adâ' bidadarana. Nè' binè mèlo apa? Mè' karo kè'-lakè', ma' èpalaèn. Perhatikan. Anapa èssèna sowarghâ nèka ma' coma bidadari? Sampè' Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Hurun maqsuratum fil khiyam, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Hurun maqsurat, paraban-paraban bidadari sè tinta potè sè bersè, fil khiyam, èsabâ' è dâlem roma-roma èsadhiyâ'aghi untuk rèng lakè'. Ma' coma bidadari, ma' adâ' bidadarana. Perhatikan. Èssèna sowarghâ nèka èsesuwaiyaghi kalabân bur-leburna orèng ketika bâdâ è dhunnya. Anapa rèng lakè' ma' èberri'in bidadari? Empèyan ta' osa unjuk rasa, empèyan ta' osa protes. È dhunnya rèng lakè' nèka secara takdir, secara fitroh, bur-leburna rèng lakè' nèka orèng binè'. Ongghuwân, Ka'. Rèng lakè' nèka sè palèng rajâ èpèkkèrna orèng binè'. Mangkana mon sampèyan ajhâlân bân lakèna, tègeppok rèng binè' raddhin pas atolè, jhâ' ghighiri, normal rèya. Lho, rèng lakè' nèka napa-napa ollè ngodâ, makè towa pagghun lebur. Ta' parcajâ? Nyarè emba sè omor 90, tanya'aghi, "Ba, kakè mon nemmo janda glowing ghi' lebur, Ba?" Ko ta' ajâwâb, "Ora la. Mon tek-kettek pagghun, na. Kèng ket-tekket ta' lo' bisa." Terè. Pagghun lebur makè seppo kan, rèng binè' kan? Ta' osa kètab, lagu, boy. Idâ Laila sè acarèta bâdâ emba binè' bân emba lakè' sè atokar. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua. Apa lebih? Rèng lakè' nèka lakar bur-leburna secara fitrah orèng binè'. Sè bâdâ è pèkkèranna rèng lakè' nèka sè palèng lebur orèng, sementara rèng binè' nèka sè palèng rajâ è pèkkèranna bân bur-leburna bânnè orèng lakè', Ka'. Mangkana rèng binè', pèssè, pèssè, ngakopa'. Mangkana rèng binè' nèka lakè sèttong nèka cokop. Pamellèngè rèng binè' panakalè alakè bârâs. Kèng mon rèya lo' bârâs. Andi' binè' pas lep-salèpan bân rèng binè' raddhin, jhâ' sarong ngolosot polè. Rèng binè' nèka cokop sèttong rèng lakè'. Mangkana rèng binè' nèka bi' Allah èberri' perasaan setia. Tepuk tangan. Endâ' iyâ. Mangkana rèng binè' rèya bi' Allah èberri' tamburuwân sè cè' rajâna untuk ajâgâ lakèna sè sèttong, jâ. Bhender? Seorang perempuan itu mampu menyembunyikan rasa cintanya walau satu abad, tapi tidak mampu menyembunyikan cemburunya walau sesaat. Cokop. Anapa? Pèkkèrra sè palèng rajâ bânnè rèng lakè', Ka'. Dhunnya. Kalong, ghellâng, sello', kalambhi, sandal, ettas. Ta' parcajâ? Buktèyaghi. Ghu ta' sè bersè bân dheng-ghândheng kalambhina. Ghu tang kanca, Bu. Ghu ta' tar-latèr. Makan dâ' orèng kok. Sè makè ya surupanna capè kaloppaè ta' èbukka' dâ' kaloppaè. Kemmer ya. Aja. Tega ambu ta' ètemmo bârâ. Karna rèng lakè' nèka mon mellè kalambhi, mellè surban, dâteng dâri pasar, èsabâ' para-parlo èangghuy kan dâ' iyâ, Ka'? Mon Al-Mukarramah rè laèn, Ka'. Mellè kalambhi dâpa' ka roma, èngolokaghi tatangghâ. Su, dâna' Su, èko. Apa, Lè'? Arè', ko' ghellâ' kan ngobângè kalambhi, Lè', è pasar, Lè'. Ko' dâ' adâ' neggu'i sopi haram bârân cè' padâ ghellâ' padâ pasar, ko' ta' pas ollè padâ sè cè' nènga' dhi ko', Lè'. Coba jhâ' ngakè, Lè', sèpa', Lè', arè dhi-budhi. Tang kanca rè, enjâ' biyasa. Iyâ la ka'dinto. La mangkat sateppang kocca sè èangghuy. Kocca celleng omor 3 taon pagghun ta' obâ. Makè sè nèghu mik jhâ' padâna. Kocca celleng èteppanè aèng mèra, èbâlik dâi. Kèng mon arè, Ka', mècès. Arè bulân bâdâ pangajiân mangkèn, molaè bâri' la setrika kalambhina rè. Ghellâ' èocca'aghi du kalè. Mècès mon binè', mècès. Mon di attas celleng, ka bâbâ celleng kabbhi. Ka dâlem celleng jâ. Mècès. Èngghi pèna'. Mon ghulâ bân sampèyan kan, arè Kholil Yasin kan tar-latèr, yâ, Ka'. Arè celleng, arè yes celleng, arè ta' ètemmo jâ'. Ta' setel kaos sabârna apa, rè. Kan sanèka mon lakè', mon binè', bonjâ, Ka', setel. Mon kalambhi celleng, makè jhâmma celleng. Lagghu' kalambhi konèng, konèng. Bhender? Sip. Dhâddhi lakar bur-lebburna, hadirin. Dhunnya. Sementara rèng lakè' bur-lebburna bânnè dhunnya. Rèng lakè' rè mon ka dhunnya ta' lebbur. Mangkana rèng lakè' mon bujang sengka salako, ta' kèra alako sampèyan mon bujang. Arapa? Pèkkèrra bânnè dhunnya tapè rèng binè'. Rèng lakè' nèka bâru alako ketika andi' binè'. Ma' alako, ènyeng-nyeng bi' rèya, nè. Jâ' rèya sè lebbur dhunnya, nè. Bhender, Bu? Dâ' remma. Sè lakè' adhikkèrana sobbhu, mon arè ngajhâk ka pasar, jhâ' terrossaghi, Ka'. Sampèyan, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Pas ngambâ' è tèmor langghâr, terros. Potèr tasbina, jhâ', pan lapar dhâggi' kella tasbina, jhâ'. Ghin sabâ' tasbina ghin mangkan, kan. Rèng lakè' nèka bânnè dhunnya, yu. Mangkana, seorang laki-laki akan mengorbankan hartanya demi istri. Dhunnya èkorbhânnaghi mon ka binè. Mènta HP, èberri' ta' èberri'? Mènta ghellâng, èmellèyaghi ta' èmellèyaghi, mon andi'? Mènta sepèda, èberri' ta' èberri', mon bâdâ? Rèng lakè' mon la marè aberri' ka dhunnya nèka, ta' kèra èkènga', Ka', ta' kèra èkè'-congkè', ta' kèra èca'-koca', ta' kèra èna-kèrèna. Pas la marè èbâghi marè. Kèng mon Al-Mukarramah rèya, nè. Arè, nè, nè. Jhâ' li-ghuli dhunnyana mon terro ta' kèyamat, dhâ, yâ. Ta' parcajâ, ènjhâm kalongnga. Jhuwâl ghâbây modal alako, jhânjhi'i 3 bulân, ollè 3 bulân jhâ' bâjâr, mon ta' ngatammaghi pantèdungnga, yâ. Mara, Ka', ghellâ' ngoro koca'na kakè neng 3 bulân sampè' 5 bulân yâ pagghun ta' èbâjâr. Ko' bânnè apa jhâ' dhângan nè'-binè' kan ta' salpa ko' mon ta' ngangghuy kaolemman ka pasar, orèng ghuy kabbhi pangko ta' ngangghuy ka jhâ' dhângan bi' kakè bâgiyân kadhungnga ta' èbâjâr. Jhâ' kopa' kakè sè koca' rè, Bu. Teppa' karè ngapa dinna' rè pajhât sarana ghellâ'. Mon nèka ta' kèrèna-kèrèna dhunnya, kèng mon nèka jhâ' li-ghuli, Ka', kèyamat. Seorang laki-laki akan mengorbankan hartanya demi istri. Seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Dinah makè ta' lè-molè di Malaysia, kor kèrèman lancar. Bhender. Dinah makè ta' lè-molè di Sorbhâjâ, sè pentèng pèssèna bânnya'. Bhender. Oh, mè' ontong ta' abinè dinna' ko'. Sè onong èpakè'aghi ka Jombang, kok. Anèka makè ta' apolong bân lakè, kor bânnya' pèssèna ta' apa-apa. Mon rèng lakè', dina makè ta' andi' pèssè, kor apolong bân keluarga. Ta' ènggi, Ka'? Karena pèkkèranna laèn, Bu. Pèkkèranna laèn. Arèya, nè. Coba, rèng binè' bânnè, dhunnya, penampilan, nèka mertu, yâ. Masjid è lowar, mon bâdâ rèng lakè binè' ambu abhâjâng è masjid, asapèdaan, amobilan, pas ambu abhâjâng è masjid. Tèngghu, sè lakè' marè abhâjâng kalowar, sè binè' abit sè kalowar. Bânnè ngajhi, jo, Ka'. Kalowar dâri masjid, bânnè marè nyarè kaca sè rajâ'ân, ngangghuy kacana masjid. Mangkana polana rèng lakè' nèka sacara fitrah bur-leburrâ orèng binè', maka bi' Allah èjhânjhi'in, "Hurum maqsuratum fil khiyam, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Kor maso' sowarghâ èberri'i bidadari. Rèng binè' polana pèkkèrra sè palèng rajâ bânnè rèng lakè', tapè parhiasan. Dâ' remma dhâbuna Allah, "Yuhallawna fiha min asawira min dzahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Sampèyan kor maso' sowarghâ budiyân, "Yuhallawna fiha min asawir." Asawir nè ghellângnga soko. Bânnè karo dinna' sampè' sokona èghellângè emmas, ta' man-toman kakè. Asawira min dzahab, sampè' bettessa èghellângè min dzahab, dâri emmas, wa lu'lu'a, ghi' bâdâ batu mutiarana. Mandhâr 8 kilo bâtona lè ta' nèng ajhâlân buru. Arè la ceramana orèng ta' bettah, yu. "Wa libasuhum fiha harir." Pas kalambhina sampèyan sotra budiyân bânnè kaèn biyasa, Bu. Ta' padâ bân rèya. Èberri'in emmas, èberri'i kalambhi sotra. Arapa ma' jhâ' laèn jhânjhina? Èsasowaiyaghi bân bur-leburrâ polana sampèyan bur-leburrâ angghu. Adhu, mon la asello'an emmas, Ka'. Pas bâng-kembhâng, ro. Jhâ' èbâ' è dinna'a. Bânnè tonjhu' manis, èbâ' è tonjhu' dinna'. Terros makè ta' parlo. Pèrèng alè'-alè'. Tapè nèka bânnè rèng kanto, nèka orèng Jhâbâ, Jhâbâ Tèmor. Jelas-jelas, Ki. Maka sampèyan, ma' tadâ' bidadarana, nè' karo bidadari. Sampèyan èjhânjhi'i laèn, bidadari nèka sesuai ghi' bur-leburrâ. Tapè sacara hakikat, kor la maso' sowarghâ, lakèna sampèyan dhâddhi rajâ, sampèyan dhâddhi rato. Terros, sampèyan nèka budiyân 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Budiyân. 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Budiyân. Dhâddhi bidadari, lakèna sampèyan ta' kèra entar ka bidadari, jhâ' raddhinna sampèyan 1000 kalè, Bu. Dhâddhi bidadari budiyân coma sebagai dayang, sampèyan ratona, nèka rajana. Amin, koyu. Cengngeng. Cè' peddheng ngalo' teman orèng ghântheng dinna'. Sajjhâm lebbi 10 mennit. Ha, lanjut. Mayu. Hah? Korang satengnga jhâm. Èsoro apidato sajjhâm satengnga. Jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel bhâi. Mangka sampè' sobbhu ta' kèra matè kor bâdâ solar aja. Bersèttong, perhatikan. Ènga'è, lè bâdâ ollèna, Bu, lè bâdâ ollèna. Dhâddhi empèyan ngajhi nèka, sapora ghulâ aghâjâ' nèka bânnè entar aghâjâ'. Kèng mon ta' èghâjâ' empèyan ngèddhâ. Ghulâ apidato, hadirin, budi dâ' iyâ. Bânnè hoso' ètompa' ap-sa'ap. Dhâddhi èghâjâ' nèka kèng pos-ngapusi empèyan lè ta' ngantok. Perhatikan sè tello' nèka kènga'è ghi. Dhâddhi, palèman dhâggi' bâdâ ollèna sampèyan. Mon lakèna sampèyan ta' entar, patanya'aghi, "Apa, Lè'?" "Apaan, Lè'?" "Lè' jhâ' kaloppaè kabbhi." Persèttong, ketika Isra Mi'raj, Nabi Muhammad ka attas, pas atemmo bân Allah. Bânnè Allah sè bâdâ è attas, tapè Nabi Muhammad sè bâdâ, yâ. Mè' ka attas Nabi Muhammad. Ahlus sama, penduduk langngè', iri ka bhumè, ètèghâ' bi' orèng sè palèng molja. Langngè' nyo'on ka Allah, ma'lè Nabi Muhammad èpakaattas. Dhâddhi, ketika ka attas atemmo bân Allah, bânnè Allah sè bâdâ è attas, tapè Nabi Muhammad sè bâdâ è attas. Tong. Sè nomer duwâ', Nabi Muhammad nèngalè naraka, palèng bânnya' orèng binè'. Nèka bânnè andi' artè nè' binè' ka naraka, kè'-lakè' ka sowarghâ, bânnè. Tapè ca'èpon ulama, bisa saja èssèna sowarghâ jhughân palèng bânnya' orèng binè', karna lakar ommat Nabi Muhammad lakè' bân binè' bânnya'an. Sè nomer tello', Nabi Muhammad èpanèngalè sowarghâ bânnya' bidadari. Ma' coma bidadari, ma' tadâ' bidadara. Èsasowaiyaghi kalabân bur-lebbhurrâ. Karna rèng lakè' bur-lebbhurrâ, rèng binè' èjhânjhi'i bidadari. Sampèyan karna bur-lebbhurrâ bânnè rèng lakè' tapè dhunnya, èjhânjhi'i perhiasan ketika maso' sowarghâ. Tapè sè jelas, kor la maso' sowarghâ lakè' binè', sampèyan budiyân dhâddhi ratona, sè lakè' dhâddhi rajana. Bidadari coma sebagai dayang, ta' kèra ngala' lakèna sampèyan. Anyo'on ka Allah, dhâr padâ'â salamet, dhâr padâ'â bhâjjhrâ, dhâr padâ'â tekka hajhât. Carana, ca'èpon kèyaè ghellâ' sè mau itu sè adâ'ân, bhâjâng torè jâgâ. Ma'lè salamet, mandhâr bi' Allah èpapolongè è sowarghâ budiyân. Allahumma kama farrahtana fi hadhihi dunya fafarrihna fil akhirah. Ya Allah, akadhi apolong senneng aghellâ'ân mangkèn, papolongaghi paghellâ'ân polè budiyân è akhèrat nèka. Mon sampèyan salamet, sarè Kholil Yasin, tako' Kholil Yasin ta' salamet. Mon Kholil Yasin sè salamet, sampèyan bi' ghulâ èsarèya. Mon padâ ta' salamet, jhâ' rè-sarèyan kèya. Ya, mon ta' salamet, apa sarè padâ ta' salamet? Dhâr padâ salamet. Amin. Saka'dinto, ampon èlebbi sajjhâm nèka. Orèng ngonjhâng dhibi'. Bânnè karo ibunda, makè durjân padâ malem Jum'at satèya. Wahahaha. Ghulâ ghi' ngallèya ka paragâ'ân, Bu. Hah? India? Tujhe dekha to ye jana. Mè' temmo jhâ' ponakanna Shahrukh Khan kok. Ayo jhâ' kènèng bâlât, jhâ' rèng acaramah soro India di bâbâ bi' arè. Allah, teppa' ka rèng binè' apa kakè? Bu! Nemmo bâdâ penceramah India. Bonus. Sè mènta bonus jâ mon laghânan rowa, Ka'. Mon laghânan makè THR èberri' abi ko'. Ngonjhâng dâ'-adâ'ân mènta tamba. Bânnè karo bâdâna makè modalla ghemmet. Ta' langkong Pa' Suhaimi aghâjâ, Pa' Suhaimi. Apa? Ghuru ghulâ nèka tako' kènèng bâlât, Ka'. Pon, saka'dinto. Nyo'on sapora, Ka', sambi aghâjâ ghi. Sè tello' ghâbây sango ghi. Ta' sala paham, Bu', sè tello' kènga'è ghi. Ta' sala paham. Mandhâr padâ'â bâdâ manfaat, ngghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.